الحمد لله، وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. والسلام على من اتبع الهدى. نسأل الله الصدق الذي يهدي إلى البر، ونعوذ به من الكذب الذي يهدي إلى الفجور. نعوذ بالله من الكذب وقول الزور وشهادة الزور. ألا قول الزور وشهادة الزور. ألا قول الزور وشهادة الزور. Ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma. Ka continue wo la daa wooronjaŋo, sii wooronjaŋo. Karoo tili 29. August tili 29, 2022. Araba luŋ. Imam Ba Kawusu Fofana. Kawusu Silla aniŋ a feemoolu, i la wakafaatoo jaabiroo. Ɲiŋ te kundiŋ ti de. ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي الصدور أكبر. Ɲilu ye alifaalu la siloo koŋ baake le de. Ɲilu juluta alifaalu la baake le de. I daa ye meŋ fo jawuyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, i maŋ meŋ fo noo, wo le jawuyaata wo ti, aniŋ i maŋ meŋ ke noo. Ŋa ali lamoyi Kawusu Silla la pepa 46njaŋo to, a la wakafaatoo to. A ka a ye meŋ ke Ba Kawusu Fofana kamma, aniŋ alifaa foloolu. Saayiŋ bii kalimatu shukr wa takdir. A ko a be tentoo niŋ jayiroo niŋ buuɲaaroo niŋ kuliyandiroo ke la. Aniŋ minnu denta ɲoo la i ye ɲiŋ kitaaboo ke, mennu ye a faasaa jee. الحمد لله الذي له الحمد الحسنى، الحمد الحسن والثناء الجميل، وهو على كل جميل كفيل، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. وبعد، إن من الوفاء والمروءة أن نرد الجميل بالجميل، ولو كانت كلمة طيبة أو دعاء صالحا لمن أحسن إلينا، لقوله تعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Suratu Rahman, aaya 60. A ko, ɲiŋ mu kantimmandoo ti, fooreyaa kantimmandoo. Aniŋ ɲiŋ mu mooyaa la kunfaa ti, ka ɲiiɲaa joo ɲiiɲaa. Niŋ moo ɲiiɲaa ke, i ye a joo ɲiiɲaa. Hani i be daŋ na i kuma kendoo le, i ka a baraka. I niŋ baara ka sewo doo la be doo la. Hani i be a fo la a maarii, i niŋ baara, walla i be a fo la a baraka. Meŋ ye i maakoyi, a ye kuu ɲumaa ke. Baa Ala ko le ko, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان, ɲiiɲaa ɲaŋ na joo la ɲiiɲaa. وللحديث الذي رواه أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. A ko, wo hadiisoo bota Bukhari. A ko, Ala ko niŋ, kiilaa ko niŋ i maŋ Ala jayi, i te moolu jayi. Niŋ i maŋ moolu jayi, i maŋ Ala jayi. وعليه فإنه يطيب لي أن أتقدم بفائق الشكر وخالص التقدير إلى المشايخ والإخوة الذين وقفوا معي لتكميل هذا المشروع منذ الوهلة الأولى حتى آخر مطاف، منهم ثلة من أعضاء جمعية التوعية الإسلامية تحت قيادة الشيخ كبير دنفا حفظه الله، ولا سيما الذين تحملوا المشقات لتنسيق الكتاب وتنميقه بدون مقابل ولا مكافأة مثل الشيخ. A ko, a be tentoo niŋ jayiroo dii la moolu la. Alifaalu. I ye a loŋ, ali be ɲiŋ loŋ na meŋ na, ɲiŋ ye bukoo le ke, a ko kitaaboo. A ko a lafita a ye tu janniŋ laakira, duniyaa bee, Araaboolu niŋ Araaboolu tala, Makka niŋ Madina, Saudiya, Misira, Araabu duu bee. A ka diyaamu Gambiya la taarikoo la. Ɲiŋ mu fanjeebali baa le ti. Ɲiŋ kuluubaliyaata de. Duŋ, i la kafoo mu wulu kafoo le ti. I be hawuhawu kaŋ. A bi naa wulu baalu le to. Bari a jiibee, saayiŋ bantala jeerilaa be a je la ko Gambiya la seeku baalu, i ka naa wolu le to fo teŋ. Ate wolu nte feŋ ti. A ye wolu ke feŋ ti, mennu mu feŋ ti, a maŋ se wolu to fo la. A ko seekoolu mennu loota a fee puru ɲiŋ dookuwo ye timma, biriŋ a datudulaa fo a timma dulaa. A ka a bo ko i la ɲiŋ jamiya Taw'iya Islamiya, wala a be Iskaatoo le la. I si ka duŋ naŋ arijana. I ko, i la kafoo to la, i ye a loŋ, ŋa a fo i ye, ite Kawusu Silla. Kiilaa, i ye a fo le kitaaboo to, kiilaa ko, niŋ i komoo ye wuluu hawu hawu laa, niŋ wo nte wuloo ti, ite le mu wuloo ti de. Ite le mu wuloo ti de. Ali la ɲiŋ mu wulu kooroo le ti de. Ali la ɲiŋ kafoo mu wulu kafoo le ti de. Ali la isikaatu a bee wulu, a fele a bi naa wulu baalu toolu fo la. A ko seekoo ɲiŋ meŋ faŋ mu ɲiŋ wulu kafoo la ɲaatonkoo to, isikaatu jaru, bari saayiŋ luwaa maŋ soŋ i ye a address wo la. Bari luwaa to i maŋ ɲaŋ na moo too fo la, i ye a netaaloo ke a la. Mansakundaa ye naa safitikeetoo dii i la wo la, i ko i la kafoo register. I naata wo too bondi jee le, i ye a too laa At-Taw'iya Al-Islamiyya. A ko le ɲaatonkoo Kabiroo Danfa, majhulul hal. Gambiya mu moo. Niŋ Makkankoo ye ɲiŋ moyi kitaaboo je, aniŋ Misira Araboo mennu ye ɲiŋ safari, Kabiroo Danfa, majhulul hal. Miŋ doo Kabiroo Danfa la, a be a naa faamu jumaa le, saatee jumaa le mu. Kabiroo Danfa faŋo la londoo be londi teeboo jumaa le, a niŋ a la Alabatoo niŋ a la moo ɲiimaa, fo duniyaa ɲaŋ na a bula la duniyaa la taarikoo kono ko seekoo le mu. Ɲiŋ ne maŋ kuu loŋ. Ɲiŋ Kawusu, wolu maŋ kori sako meŋ ka i tooɲaa. Majhulul hal. A ko wala siyama, a ko sako meŋ ne bataata a fee. Saa bi naa wolu moolu meŋ be fo a bee majhulul hal. I ye a loŋ majhulul hal meŋ de, meŋ na alihaaloo maŋ loŋ. A si ke noo jeene diŋ, a si ke noo halaala diŋ, a si ke noo janka diŋ, a si ke noo joŋ musubaa diŋ, a si ke noo wulu diŋ, a si ke noo baafutuubali diŋ, a si ke noo jaahili diŋ, a si ke noo karannaa, a si ke noo kambaa. Bari i ye a dibindi le majhulul hal, moolu maŋ i la ɲiŋ moo loŋ. Gambiya ko a Seeku Jeeroo Kante. Jumaa le wo ti Gambiya jaŋ? Majhulul hal. Wo Seeku Suleymaani Tuure, majhulul hal. Moolu le too muyindi. Wo Seeku Foode Ba Njaayi, majhulul hal. Wo Seeku Abubakar Kante, majhulul hal. Wo Seeku Abubakar Jaata, majhulul hal. Wo Seeku Lamini Njaayi, majhulul hal. Wo Saayidul Kaba ko Musu Kulala Bad, Abi Bilal Muhammad Jaaju, hafazahumullah jami'an, majhulul hal. Ɲinnu bee be baluuriŋ ne de. Ala fo loŋ. Niŋ i ye a moyi hafazahumullah, walla wo maarii be baluuriŋ ne. Rahimahullah, walla maarii ɲolu faata le. Wa kadhalika al-ikhwa, ko a be baadiŋolu kontoŋ ne. Alladhina maddu li yadal awn li tatabbu sawtiyati rajul wa wada'aha bayna yaday. Misl, a ko, misl Mustafa Cissé, a ko a be moolu fanaŋ niŋ baara baake. Mennu ye Ba Kawusu, ɲiŋ Kawusu fo fanaŋ na kaseetoolu ɲini ate ye, i ye dii a la, fo a buloo siita a be wolu kontoŋ na. Wo mu duuma kila, wo mu naafikoolu, mennu a la naafikoolu. Ɲiŋ ne too le wo ti. Yoo, ɲinnu lelu taamata duuma, ka naa kaseetoolu ɲini i ye, i naafiki maa la ko ɲinnu, i maŋ kodi ɲini a bulu, i maŋ joo ɲini a bulu, wolu ye a dookuu baa bee ke, i baafutuubali maalu, i dankatoo maalu, doo ke moo ye. Moo ye i bula ɲiŋ naafikiyaa baa la, a maŋ soŋ na i joo la, a ka wo fanaŋ fo bukoo bala, Araabu moo fi moolu bee ɲaŋ na meŋ karaŋ. A ka a loo duuma kiilaa wo naafikoolu mennu kara kaseetoo taa a bulu. A ka a bo wolu fanaŋ je le, aniŋ wolu la wo naafikiyaa bee. Wo le Mustafa Cissé ti, majhulul hal. Niŋ i ko Gambia Mustafa Cissé, i ye a loŋ ɲiŋ maŋ kuu kalamuta. I ka domandiŋ fo le, ŋa a loŋ ɲiŋ Mustafa mu jumaa ti. Niŋ wo nte Mustafa, Mustafa ko m maŋ a loŋ fo a be ntolu la Mustafa Cissé le. Niŋ wo nte nte faŋo la jaamaŋ doo be n neema Suukura. Mustafa Cissé mu jee imaamoo ti. Muŋ na i be n noo la baŋ, ite naafikoo, walla naafikoo ti niŋ ite ma baŋ. Fo i be Mustafa Cissé jumaa ti? Mustafa Cissé too siyaata le ko. Hani m bari noo doo be jee, wo jawula baake le. Wo Mustafa Cissé, n kotoo musoo dimmaa Birikama. Fo i be wo Mustafa, fo i lafita a fo la m bari noo ba. I maŋ ite naafikoo je, i la naafikoo fele. Majhulul hal Mustafa Cissé, wo le mu duuma kiilaa ti meŋ ka taa kaseetoolu ɲini, doo ke moo ye dinkuriyaa, i te a joo la paasi la, i te a joo la feŋ na, a ka kaseetoolu ke ɲiŋ Kawusu Silla ye, majhulul hal. Wal akhi Khalidu Kamara, a ko majhulul hal doo fanaŋ Khalidu Kamara. Wal akhi Musa Sonko, Musa Sonko fanaŋ majhulul hal. Wal akhi Usmanu Baro, majhulul hal. Wal akhi Ahmadu Kambi, majhulul hal. Wal akhi Yusufa Sonko, majhulul hal. A ka wolu le fo teŋ. Niŋ i ye a fo Misirankoo, Araboo, ɲiŋ kitaaboo safeeta Misira. Jumaa le Yusufa Sonko? Wo ye a loŋ. Niŋ Araboolu be a karaŋ na, Malinkoolu be a karaŋ na. Bari ite be Gambiyankoolu le. Ɲiŋ mu jumaa ti, i la palaasoo niŋ i la moo kendeyaa, aniŋ i la londoo. Aniŋ jumaa ɲolu le ye ɲiŋ loŋ ko Gambiya la lallumoo niŋ a la moo kendoolu le. Mennu ɲaŋ na diinoo defense la Gambiya jaŋ. Ite ye ɲolu le too safee, ite maŋ a loŋ sakoolu. كما أوجه الشكر والتقدير إلى الشيخ نوح سيد الذي قام بإجراءات طباعة الكتاب حتى خرج إلى النور بهذا الشكل الجيد. A ko a be ɲiŋ fanaŋ kontoŋ na baake, a horoma la. Nuha Seydi, majhulul hal. A ko a loota ɲiŋ kitaaboo safewo la, katiba te, fo a futata teŋ. وأخص الشكر والتقدير الأستاذ سليمان بن تمان دانجو الغامبي، صاحب القلم السيال والنية الصافية، على ما تقدم من جهود جبارة تجاه هذا المشروع. لقد بذل من وقته النفيس وسهر الليالي في مراجعة الكتاب من أوله إلى آخره، وقدم لي فيه أورع الملاحظات وأدقها، كما أشكره على مساعدته في تأمين المراحل النهائية لهذا العمل من قبل التدقيق اللغوي والتنسيق والتحرير. A ko a be ɲiŋ Suleymani Danjo, a ko a be wo kontoŋ baa la, Gambiyankoo majhulul hal. A ko i ye karaŋ noo baake, i ye karaŋ noo baake, wo ŋa ne senaari. Daliiloo le ko ɲiŋ mu kitaabu safee, fo a ye la kitaabu doolu fo baŋ. Meŋ te ɲiŋ ti, n si a loŋ ko Kada mu kitaabu tii baa de, safeerilaa baa le mu de. Ɲiŋ wolu kooroo jii de. Ɲolu maŋ a loŋ fo i be meŋ faŋo ke wo kaŋ. Ɲolu be diyaamu kaŋ bankoo le la, Gambiya bankoo. A ko a ka bankoo kee kendoŋ naa, moo kendoŋ naa, sunna londilaalu lelu fo. A maŋ Alfaa too fo jaŋ. Niŋ i ye moo meŋ dooyaa, wo siyaata baake, niŋ a maŋ ke too ti. A ye bankoo bee dooyaa. A la lumoo niŋ usaasi baa bee dooyaa. Saa munta ɲiŋ kitaaboo niŋ i fintita banta. Banta be Gambiya loŋ na ɲolu le la, ko ɲolu le mu Gambiya kewolu ti, mennu be diinoo defense kaŋ, i be sunnoo londi kaŋ. A ye tara ɲolu nte feŋ ti jaŋ. Majhulul haalolu le mu. فجزاهم الله جميعا عنا وعن المسلمين خير الجزاء وزادهم علما نافعا وجعلهم مباركين أينما كانوا، إنه عليم حكيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن اهتدى بهديه بهداه وسلم تسليما. A ye ɲolu le tenda, a ye i jayi. Gambiya la kee kendoŋ niŋ a la lumoolu, aniŋ a la sunna fo a si a laa ti ɲiŋ iskaatoo moo barakantaŋ. Jumaa ɲolu le ɲolu loŋ jaŋ? I la jaamaŋolu le jaŋ? I la madarasoolu le jaŋ? I la majilisoolu le jaŋ? I la kitaabu doolu le meŋ safita? I la fatuwaalu le jaŋ? Ɲolu nte feŋ ti jaŋ, bari ɲiŋ ne safe kitaabu ko ɲolu le feŋ ti, meŋ ɲanta tentu, i jayi. I ye a loŋ ɲiŋ jutoo moo bee la, ɲiŋ nte baakawusu kuu dammaa ti de. Meŋ kumoo foola maŋ hakkiloo soto a ka a fo meŋ, wo si hakkiloo. A fo paper 46, paper 46. Hani bii kawusu be continue kaŋ, Kawusu Silla. Ate faŋo majhulul hal le. I maŋ a je Kawusu Silla moolu be, a maŋ Kawusu jumaa. Bari saayiŋ, i ye a la nataaloo bondi ali ye ne. Kawusu meŋ nte wo ti wo nte. Silla Kunda buŋ jamaa be dumaa, muna ɲiŋ Kawusu Silla jumaa le ɲiŋ ti. Saayiŋ, Kawusu Silla, Kawusu Silla jumaa le mu, a toomaa be siyaa ɲiŋ, a ko Musa Siise, Gambiya jaŋ. Ɲiŋ moo kalantaŋ baa le ti de. Moo hakkilintaŋ baa, ɲiŋ maŋ mooyaa kuwo faŋo kalaŋ loŋ. Sako kitaabu safoo, sako moo doo dedaa niŋ moo doo dedaa, jarh wa taadil. I be doo le recommend kaŋ, i be doo le sabote kaŋ. Ite maŋ wo keeɲaa, i lafita duniyaa wo moolu loŋ. Ite mu jumaa ti, wolu mu jumaa le ti. Ɲiŋ maŋ kuu loŋ, ɲiŋ moo kalamuta bali baa le ti, ɲiŋ Kawusu Silla. Wo to saayiŋ, ntolu maŋ a loŋ fo a be ntolu la Kawusu Silla. N fanaŋ maŋ a loŋ fo a be Musa Siise meŋ na, a be jumaa Siise. Nte faŋo taa Musa Siise, n bandiŋo Tafa Siise. Saayiŋ, Musa Siise. Jumaa le wo ti. Niŋ i ko teŋ jumaa le wo ti. Komi niŋ i ko ate faŋo mu Kawusu Silla, Gambiya Jaakankoo. I maŋ Silla Kunda bee be ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ mu Silla Kunda buŋ jumaa le ti, be jaŋ fo la jaŋ. A niŋ a la nataaloo doroŋ jiibee doroŋ. Niŋ meŋ maŋ a suutee, i ye a loŋ a fulaŋ dindiŋolu be a suutee la, mama, i maŋ a suutee, n na wo dindiŋo le meŋ be tuwaatu, walla meŋ be jana. Yoo. A ko At-Tamhid, a paper 41 jaŋ. المجتمع الإسلامي في غامبيا قبل ظهور المدارس الإسلامية النظامية. Malibaloo ye a dati. Kulubaloo niŋ kulubaloo. Wolu kafoo be wo wuŋ kaŋ. I ko saayiŋ Gambia la society, a la misilimi society, janniŋ madarasa karambuŋolu ka dati Gambia jaŋ. لقد كان المجتمع الإسلامي في غامبيا مجتمعا سلميا، بشوشا منذ قديم الزمان، حيث كان الأجداد من علماء المجالس العلمية التقليدية سليمين متعاملين فيما بينهم، وكانوا يعملون الناس، ولا يعلمون الناس دين الله حسب مبلغ علمهم. Ali ɲiŋ wuloo jiibee, ɲiŋ kulubaloo jiibee. A ko, Gambia la society tarata ɲaameŋ misilimeyaa la karoo la, janniŋ madarasa karammoolu ka naa Gambia. I be kambendi, i be kayira to. A moo foloolu, ka naa fo mamoolu, majilisi lonnaalu, diina lonnaalu. At-taqlidiya, wo le mennu ka a fo ŋa a tara, kama tara moolu. N baabaa ko, n taataa ko, n bembaa ko, ŋa a tara n baabaa le. Nte a taa la. Wolu ka i deŋ ne, a maŋ ke i ka i deŋ kiilaa la de. I maŋ tara, i maŋ i deŋ kiilaa la de. Itolu la aadoo niŋ i dammaalu le ye i dendeŋ ɲoo la. N na sanadoo mu kari le, n na wasiilatoo mu kari. I maŋ a je a maŋ i sembendi ko i be dendiŋ kiilaa la. A ye i ke ka Adamoolu ti, meŋ na diinoo be looriŋ Adama, ɲiŋ moo kulubali baa le ti, moo kulombali baa, nduŋ i maŋ Araabu kaŋo loŋ, a la fannoo a niŋ a kotoo ka meŋ maabo. A ko ɲolu tarata kayira to, i ka ɲoo dammaalu teema, kayira be jee, i keta. وكانوا يعلمون الناس دين الله. A ko ka moolu karandi Ala la diinoo la. Ŋa a meŋ ko te diina kendee kaŋ. A ko nuŋ to keebaa la ka moolu karandi diinoo la. N na Gambia la society to jaŋ. حسب مبلغ العلم, i la wo londindiŋo daŋo. Bituŋ na ye a baa fele. Komi moo meŋ muta kuu la, i be moolu karandi ka i la londoo daŋo le. Ɲiŋ Kawusu Silla le ka wo fo Gambia majilisi diina lallumoolu la. A ko tarata ka moolu karandi i la londoo daŋo le. وكان المذهب الأشعري هو السائد في مجتمعاتهم، مع وجود فئة قليلة ممن كان على مذهب السلف الصالح في العقيدة. Wallahi, Kawusu Silla, niŋ i be n daa la jaŋ, n be kuu kele la. Nte kitaaboo futandi ite ɲaa la. كما كان التصوف هو السلوك الغالب في زمنهم، وكان جلهم على الطريقة القادرية، ولما ظهرت الطريقة التجانية تحول بعضهم إليها، ما بقي جلهم على القادرية، وبعضهم بلا طريقة، وبعضهم بلا دين أصلا. إنا لله. Kawusu Silla ko, Gambia tarata mazhaboo meŋ kaŋ na jaŋ, na tili jii jaŋ, a ko Ashairoolu le. A niŋ a maŋ Maliki too faŋ fo. Maliki mazhaboo a maŋ wo faŋ fo, a la kulombaliyaa niŋ kuu boɲotobaliyaa kaŋ. A ko wo le be Gambia jaŋ ka funiŋ. مع وجود فئة قليلة ممن كان على مذهب السلف الصالح في العقيدة. A ko ntolu la jaŋ, Gambia jaŋ, wala a niŋ a la dandaŋ wiriŋ Mali fo ka taa ɲiŋ faŋ Kaasimanna Gambia jaŋ, alifaa foloo. A ko i be diinoo meŋ kaŋ, i be akiida senoo meŋ alifaa salafu saalihoo bala, a ko moo maŋ siyaa jaŋ de. A bee la akiida maŋ beteyaa kewu. Gambia la mooroolu, jaakankoolu bee, sirifoolu bee, a fuloolu bee, Tuubaa lambaŋ, ali be tariika wo tariika la, a kaadiriyoo bee. I maŋ tara akiida bete kaŋ. A si doyaa i kono, meŋ ye salafu saalihoo la akiida soto jaŋ. Kawusu Silla le ka ɲiŋ fo de. A niŋ a feemoolu, i si ka doo le ka ɲiŋ fo bankoo moolu ma. كما كان التصوف, a ko suufiyaa le be jaŋ wo jamaani foloo. Nduŋ i ko suufiyaa mu kaafiriyaa le. A be ɲaato, kumoo be ɲaato. A ko kaadiriyoolu feŋ baa moo le ti. Biriŋ tariika Tijaani koo naata yelemata. Doolu yelemata, doolu maŋ yelema. A ko doolu be jee wolu te tariika kaŋ faŋ, doolu be jee wolu te diina kaŋ faŋ. Kawusu Silla ye muru baa de. Gambia bii teŋ biriŋ ko na fo kaatoŋ saatee te jaŋ, kaafiri saatoo wadanoo be ka ke daŋ doo banta jaŋ juuna. I be Gambia neŋ kaŋ. I ye doo diinantaŋo ti. Wo fanaŋ si soto, a kuwolu be n na jaŋ, kaafiroo be jaŋ, jinne saa doolu be jaŋ, hani bii i maŋ tuubi. Doolu kara tuubita, i maŋ ke kayira naati doo to, i faaɲoolu niŋ i maamaɲoolu. Kawusu Silla ite le maŋ i taaɲoolu loŋ. Jaakankoo. Kawusu Silla, bata ŋa a fo teŋ foloo. ومع ذلك لم نسمع عنهم إلا خيرا، فقد كانوا سليمين مع بعض، يحترم بعضهم بعضا، لا يعتدي بعضهم على بعض بالسب والشتم، ولا ينال بعضهم من عرض بعض إلا من شذ. وكان العلماء من الأجداد يرجون من الله أن يهب أحفادهم من العلم والمعرفة ما قصر عنه علمهم. Kawusu Silla ko, a dammaa la kumanda kisimaa ye meŋ fo le be bee to de. Aniŋ mennu ye fanke wahabiyoo niŋ salafoo de. Ɲiŋ wahabi seekoolu le be diyaamu kaŋ de, isikatoo moolu. I bee neŋo ɲiŋ Kawusu Silla ka diyaamoo le. I bee le ye buloo ke safiroo to, i bee le ye buloo ke koo kafuɲoomoo le. I bee le be m bee neŋ kaŋ de. I ye a loŋ ka a le Kawusu dammaa, niŋ Kawusu niŋ Kawusu nte a danko la. Bari a dammaa nte i maŋ Baa Kawusu doŋ fo i be bee le neŋ kaŋ. A ko, moolu la ɲiŋ taroo kaŋ, kaadiriyaa niŋ fankoolu. A ko doolu be jee wolu maŋ tara diina kaŋ faŋ. Haa, doolu te tariika kaŋ faŋ. Bari i maŋ tara kuyaariŋ, i be kiliyaariŋ, i buka ɲoo neŋ, i buka kuma fo ɲoo ma, i buka i daa bula ɲoo ma. A ko n na karamoo foloolu keta, n na lallumee foloolu, taalibee foloolu, i ye a loŋ a la kumoolu ka ɲoo tekeŋ tekeŋ. A ko n na lallumee foloolu keta, i ka ɲiŋ jii ke ko, fo Ala si naa n so mamariŋolu la, wolu si naa londoo soto, wolu si naa Ala loŋ. Baawo ntolu wolu la londoo dooyaata le. Bari fo n si naa dinnu wuluu, wolu si naa karaŋ ntolu ti. Dindiŋolu jaakalita, i fo kumoo bota i kono, i maŋ malu, i maŋ silaŋ. I ko keebaalu maŋ karaŋ. I ko keebaalu maŋ karaŋ. I ye meŋ karaŋ a maŋ siyaa, a maŋ siyaa, a maŋ seneyaa. Sunnoo i maŋ wo loŋ. Kawusu Silla. I ko mu Jaakankoo ti, ite le kulombaliyaa. Ɲiŋ moo kulombaloo te moolu kono. Hani nte misali Jaakankoolu la. Ɲiŋ moo kulombaloo. A ko ɲiŋ kumoo meŋ futata, a ko ate la kuma nte ɲiŋ to. مستفاد من بحث الشيخ سليمان بن تماني دانجو، حفظه الله، تاريخ المدارس الإسلامية في غامبيا ومشكلات المعلمين. A ko ɲiŋ kuma doo meŋ futata teŋ ne, tamhiidoo ɲiŋ, Suleymani Danjo le ta. Kawusu, ite kontoŋo duŋ? Silla. Ite mu jumaa ti? Jaakankoo. Ɲiŋ doo mu jumaa ti? Danjo. A bota buŋ jumaa to? I ye a loŋ m be meŋ fo la Kawusu Silla ye, a niŋ a siifaalu, saka ɲiŋ wuluwolu meŋ niŋ toolu faa la ɲiŋ bukuŋ bala jaŋ, kalimatu sukuru takdiiri ɲiŋ to. A la ɲiŋ doo be pepa 48. A la bukoo ɲiŋ bala Wakafaa to. Suleymani Danjo la kumoo naata wo to. A ko jaŋ moolu la karaŋo la dooyaa kaŋ. Kawusu Silla, i ye a loŋ meŋ ye ali soto. Ala. أن تلد الأمة ربتها. Wo masiŋolu ko be tambi la ɲaato siŋo. M be meŋ fo la Kawusu Silla, n na ɲiŋ Afirika tili jijaŋ. Doolu namunaŋ ke sooninkewo ti doo to. Sanji 1444 ɲinaŋ. Family doolu namunaŋ ke sooninkewo ti. Kawusu Silla. Jaakaa bee kewu. Sooninke nte ti. Kawusu Silla, i ye a loŋ i ye wo to soosoo le, m bi naa ko, Baa Kawusu ko saayiboolu le ye diinoo dundi Afirika jaŋ. Bari i ye a loŋ naataŋ Kawusu Silla dammaa maŋ a loŋ, bari kafoo bee benteŋ dindiŋyaa, dindiŋ kafoo le mu, wulu kafoo le, ɲinnu maŋ karaŋ. I maŋ a loŋ Misira ɲolu be Afirika le, Tunisi ɲolu be Afirika, Sudan ɲolu be Afirika le, Mali mu Afirika le ti. Atolu mu Afirika, Ethiopie ɲolu bee mu Afirika le. Kiilaa faŋo ye saayiboolu kii naŋ Afirika. Janniŋ i ka taa Madina, Usumani ɲolu. Seydina Usumani. Seydina Umaru ɲolu la kaliifaa waatoo. Umaru ye kelelaalu, a ye a la kumandaŋo be Afirika ye jaŋ ne, Egypte jaŋ, wo le marata fo fankaasoo bala. Banku wo banku saayiboolu naata kiilaa la kumoo Umaru faŋo jamaanoo. I ye a je familiyolu la karoo la, Kawusu Silla. Familiyolu doolu be jee, i namunaŋ ke sooninkewo ti doo to. I namunaŋ ke jaahiloo ti. Biriŋ saayiboolu le diŋolu mu ti. Taabi'inoolu le mu ti. Doolu be jee, i keebaata, i tuubita saayibe tiloo le la. Umar bun Katabi jamaanoo ye Afirika tuubindi le, a moo fiŋ, a moo koyi. Maroko jaŋ. Kerewaani meŋ ye a loŋ Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, أمين هذه الأمة, Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, Maroko jaŋ. Biriŋ a futata, i ye a loŋ saayiboo niŋ i naata, komi niŋ i naata Gambia jaŋ, Komboni Fooɲi. I ye sutoo muta Fooɲi. I ka taa saatoolu kiliŋ kiliŋ, seefu bankoolu, tuntu bankoolu, mansa, wo tumoo mansoolu mu seefuŋolu le ti, mansakundaalu. I be tuubindiroo ke fo i ye jankoo kaŋ. I ye naa moo tu. Saatee wo saatee i si moo fula tu jee niŋ i ye tuubindi. Meŋ be tara alikaaliyaa karoo, aniŋ meŋ be tara alimaamiyaa karoo. Kodi, Kawusu Silla, kodi i bota wo kalama? Umar bun Katabi ye moolu mennu kii naŋ saayiboolu, aniŋ Seydina Usumani jamaanoo, aniŋ Muawiya la wo sanji 80 mararoo jamaanoo, Umawiyoo, hani ate ye sanji 20 ne ke jee. Wolu la futuhaatoolu meŋ ye ke Afirika jaŋ, i ye saayiboolu meŋ saayibe maa kii naŋ jaŋ. I maŋ saayibe. Biriŋ i naata i ye musoolu ɲini jaŋ. I ye a loŋ wo saayiboo diŋo meŋ a ɲini tili jii jaŋ. Sii wo sii to loŋ baŋ. I ye a loŋ wo saayiboo diŋ wuluuta le, taabi'inoolu maata, a maŋ ke sooninke ti. Wo tententa fo bii. Wolu la taariŋo namunaŋ ke sooninke ti. I ye jaatiyolu mennu tara, i ye jihadi, i ye yelemandi, i ye ke misilimoo ti. Kaafiriyaa danta wo tiloo le fanaa la, wolu fanaa tententa misilimeyaa le kaŋ fo bii. Woto family doolu be jee, i namunaŋ ke sooninkewo ti. Saayiboo le ye a wuluu, taabi'iinoo le ye a wuluu. Walla saayiboo le ye a tu bendi, a diŋolu keta, i wuluuta misilimeyaa kono. Wo siyaata. Jaakaa kaabiiloo bee kewu, i namana ke Sooninke. Kewu, Jaakaa bee. A Silla kunda, a Jaabi kunda, a Fofana baa, a Fadika baa, a Daraame baa, a Suwaare baa, a Jayte kunda, Jaakaa kaabiiloo bee, moo namana ke Sooninkewo ti. Jaakanka saatee Sooninkewo, i ye wo moyi taarikoo to. Aniŋ Jaakaa la saatee foloo meŋ i ye a toolaa Jaakaa la, a loota Muawiya kalifaa saŋo la. Seydina Ali faata saŋo meŋ na sanji 40. Wo niŋ bii teema sanji 1404. Jaakankoolu la saatee foloo, mennu ye a loŋ wolu misilimoo. Wo niŋ Kiilaa teema sanji 40. Muawiya la kalifayaa waatoo. Saŋo meŋ ate keta kalifaa. Jaakaa saatee foloo loota wo la. Jaakaa. I ye a loŋ wolu namana ke Sooninke kaabiiloo ti. Ite ka moolu toolu fo jaŋ. Wolu faaɲolu maŋ karaŋ kaŋo dati to. Hani wolu faŋolu maŋ karaŋo noo foloo. I ka moolu toolu fo jaŋ. Wolu mamaɲolu ye dooloo le miŋ. Ite la keeɲaa fo, wo te kono. Dindiyaa ye soto Kawusu Silla. Faamili doolu be jaŋ, biriŋ saayiboolu ye tuubi naŋ, aniŋ bii de, i namana ke Sooninke ti, i namana ke jaahiloo ti. I ye a loŋ nte nta fo, n ko n to bula Seydina Bakar Ba. I ye a loŋ niŋ bii teema jaahiliyaa maŋ duu wo to, Sooninkeyaa maŋ duu wo to. Wo tumoo moolu te haaji fula la, karaŋo doroŋ. Kaŋ Kalifa Jaabi Kasama, Ba Kawusu Silla Carrefour, Ba Kawusu Siise Carrefour to, Moro Alaji Sidiya Jaabi Kasama, Taslima, meŋ a la imaamu la banta Moro la imaamuyaa to, Juma Sando niŋ imaamuyaa. Ate ɲiŋ Ba Kawusu Siise, a ko a niŋ a faamaa taata Kaŋ Kalifa Jaabi Kasama ye Baro Kunda Jaara, ka taa jee karaŋo la, a ye a tara Moro siyo be sanji 100, sanji 30, sanji 50. A faamaa ye Kuraanoo fasari a bulu sanji 3. A ko Kaŋ Kalifa Jaabi Kasama ye ko, i la karannoo ye n ɲaabo maama. A ko a ye n jahilanta, aduŋ ŋa a dammaa le. Wo tumoo moolu ka karaŋo doroŋ ne. Jaakaa, Mandiŋ, Fula, Sorekule, i bee be karaŋo doroŋ ne kono. I ka a fo wolu le la, ali la londoo la dooyaa. I ye a loŋ meŋ ye Kawusu Silla, ite maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ kumoo fo la ti de, niŋ i la ɲiŋ danjoo, walla i loo Sonko kondo, walla loo tana. I ye a loŋ doolu be jee, Kawusu Silla, ite be ɲiŋ meŋ faŋo too fo kaŋ jee, i maŋ Sirifu too fo jaŋ, i maŋ Jaakanka fo, ite koolaa moo te Jaakanka ti i la ɲiŋ moolu kono. Tombi walla faamili, biriŋ Kiilaa kiita, taaliboo naanaŋ soto jee, a datita itolu le la. Wo siyaa. Wo siyaata ali kono, ali fembaa maŋ karaŋo noo, i faa maŋ ke majilisi moo ti, i maama maŋ ke a ti, ite maŋ tara majilisi kundaa kono. Tombi ite faa be doŋolu la, aniŋ tantaŋo, aniŋ musoolu le be keeriŋ, wo mu karambo, hani misilimoo maa de. Bari wo maŋ ke majilisi moo ti, a maŋ karaŋo loŋ. Ali karanta jee, ali taata Araabu duu, Saudiya niŋ a siifaalu. Atolu ye ɲaafanoo dati Araabu duu, atolu ye a miira ko yaara karaŋo naanaŋ futa Afirika. Yaara bii leŋ karaŋo be futa kaŋ Afirika. Yaara ntolu le karanta. Parce que atolu naanaŋ karaŋo loŋ ali la faamili to. A datita ite ka ɲiŋ mennu toolu fo teŋ, wolu fembaa faa maŋ karaŋ sako i mamaɲolu. Kawusu Silla, ite le daalaa. Ite bota mamoolu meŋ bala, Jaakanka kiliŋ naanaŋ ke Sooninkewo ti doo to, biriŋ Muhammadu kiita. Jaakanka kaabila te jee, meŋ foloota Sooninke, a naata tuubi, a si sotoriŋ. Jaakaa saatee foloo loota sanji 40 hijira to. I misilimemaa, i lallumemaa, i Araabumaa. Kawusu Sillaalu maŋ kuu loŋ, i ka taa ɲiŋ moolu le to kafu ɲoo ma. I ko wolu le ke bankoo moo kiliŋ, hani Jaakanka kiliŋ i maŋ a too fo jee, i maŋ Sirifu too, i maŋ Sarakule too fo jee. Ite ɲoŋ moo dankatoo, moo fuuriŋ, naafiki, moo fayi ɲoo kaŋ na, ite keeri, ite. I dankata de, ko m be ke la ite Kawusu Silla la. Aniŋ a la koyi bala. Kawusu Silla. Koteke. A ko danje wala. Saayiŋ, ŋa continue. Kawusu Silla ko: المجتمع الإسلامي في غامبيا بعد ظهور المدارس الإسلامية النظامية. A la paper 49 jaŋ. A ko Gambia society, saayiŋ Araabu karaŋo koolaa. Woto janniŋ Araabu karaŋo ka naa, a sila jaahiliya le. Karaŋ maŋ ke wo jamaanoo. Sanji 1400. Karaŋ te Gambia jaŋ. Karaŋ te Senegal, Afrika jaŋ. Karaŋ te Casamance, Guinée Bissau jaŋ. Karannaalu te jaŋ. Karaŋ naŋ dindiŋ ne le be jaŋ. Bari i duwaata ɲiŋ na fo i si naa dindiŋ wuluu mamariŋolu, wolu si ke karannaa baati, wolu le mu ntolu ti. A ko wolu le too fo teŋ. Allahu akbar. Kulombaliyaa. Kana a je kulombaliyaa le jawuyaata, ɲaamaatooyaata, a jawuyaata kulubaliyaa le. Kulombaloo mu moo kalamata bali baa le ti. Kawusu Silla ko bii madarisoolu naata, saayiŋ ŋa lamoyi a la koteke ɲaamaatoo, kulubaloo, moo kalamata baloo. Meŋ ko i ye ko Kawusu Silla, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ bundaa maa la. I dooyaata ɲiŋ to, wo ye i loŋ baake. Meŋ ko i ye Kawusu Silla, i maŋ ɲaŋ na Baa Kawusu too fula jaŋ aniŋ moo, aniŋ a la moolu, wo ye i loŋ baake. Bari i maŋ a danku, i la kulombaliyaa kaŋ, i la kulubaliyaa kaŋ, i la horomantayaa kaŋ, i la malibaliyaa kaŋ, ite Kawusu Silla. Yaa, moo si bankoo moo kendoo fo, i maŋ Jaakaŋ katoo fo jee. I ka taa ɲiŋ dindi meseŋ kalantaŋ majuhulu la haaloolu, ɲiŋ moo kalantaŋ lelu too ke taarikoo bala bankoo la moo kendoo. Hani i la usaasi bala i maŋ i too fo jaŋ foloo. Kawusu Silla ko, wo ka faatu. وفي بداية ستينيات القرن العشرين بدأت علامات إجابة دعاء الأجداد تظهر شيئا فشيئا، وذلك أن بعض علماء المجالس العلمية التقليدية وطلابها بدأوا يعملون على تطوير نظام التعليم الإسلامي في غامبيا من نظام المجالس العلمية التقليدية إلى نظام التعليم المعاصر، راغبة في الالتحاق بركب التعليم العالمي الحديث، وإيمانا منهم بأن هذا النظام الجديد سيكون الأقوى لمجابهة تداعيات الثقافة والحضارة المعاصرة والأكثر تحملا لمتغيرات التعليم المعاصر. Kawusu Silla ko, 1960 waatoo. Sanji 1000, sanji 900, sanji 60 waatoo. I ye a loŋ n be 2022. Sanji 2022, Annabi Isa niŋ sante miladi. Ko ɲiŋ sanji 60 labaŋ. Wo le sanji 50 labaŋ. Ɲiŋ sanji 50 labaŋ. Ɲiŋ 40 ka naa bii kaŋ. Kawusu Silla ko, بدأت علامات إجابة, a ko mamoolu la duwaa jaaboo taamanseeroo naata domaŋ domaŋ de. Baawo mamoolu maŋ karaŋ. Kawusu Silla le maŋ kuu loŋ. Ɲiŋ ne maŋ kuluu. Ɲiŋ ne maŋ foɲoo bo dulaa niŋ a taa dulaa la, a maŋ tenkiŋ niŋ taŋ, a ko mamoolu maŋ karaŋ. I ye a loŋ saayiŋ ɲiŋ te Baa Kawusu la. Fanaŋ te mama le ti. Nte meŋ be baluuriŋ bii. A ko mamoolu. Jaakankawo. Wo naŋ ka ali kana fo Kawusu Fofana niŋ Kawusu Silla be ɲoo la de. Kawusu ko mamoolu maŋ karaŋ de. A ko Gambiya jaŋ baakoro fula ali maŋ karaŋ, ali mamoolu, ali faaɲolu niŋ ali mamaɲolu maŋ karaŋ. Bari i ye ɲiŋ duwaa fo n si naa karaŋ naa wuluu. A ko duwaa jaaboo domaŋ domaŋ fintoo dati. A ko majilisi tiyo doolu faŋo keta, ɲiŋ aada majilisoolu aniŋ i la taaliboolu. I ye ɲiŋ ka madarasa kuwo kototandi de, Gambiya jaŋ de. Ɲiŋ karandiri sila kotoo. I bulata a to ka bo la karandiri sila kotoo to de. Ɲiŋ kamma la ko fo jamaanoo kutoo, aniŋ i be laariŋ ko ɲiŋ jamaani kutoo, ɲiŋ ne si londi kesoo samba naŋ, aniŋ londi senoo, aniŋ londoo meŋ kuniŋo be a kono. A ko ɲiŋ madarasoo le si wo naati noo. Baawo londi foloo meŋ tambita, kuniŋ te a kono, kalamuta te a kono, a ko londi baa nte. Wo le ye a tinna wolu yelemata ka bo majilisoolu to, ka naa madarasa kuwo to. وكان من أوائل علماء المجالس العلمية التقليدية الذين قاموا بتغيير نظام التعليم الإسلامي من تقليدي إلى الحديث فضيلة الشيخ عبد الله جيتي. وكان يعمل الإمام الراتب في مدينة بوندو. A ko Bundung na Jeyte, Jaakankoo le wo ti. Kawusu Silla le maŋ kuu loŋ. Inna lillahi. A ko Jaakanka Keebaa, wo le foloo mu moo ti meŋ ye madarasoo londi Gambiya jaŋ, Bundung. Wo tuma ate le imaamoo ti Bundung, Jaakanka Keebaa Jeyte. A munta wo Jeyte Keebaa, wo le Jaakanka Keebaa fo meŋ ye a je ko, n alifaalu la karaŋo maŋ seneyaa, a maŋ siyaa, a maŋ seneyaa, puru karaŋ betoo ye naa noo, Ali ŋa bo majilisoolu to, n na aada majilisoolu. Ŋa saŋ, ŋa taa madarasa loo la, baayi n na ɲiŋ karandiri foloo maŋ beteyaa, ɲiŋ doo le be beteyaa la. Ite mu naafiki baa le ti de. Bii wo dimmaa le mu bundu imaamoo ti de. Je i faa ye wo le fo, Jarekunda ko. Ka madarasa loo tubaabu karaŋo la, tubaabu kundaa to. Wo niŋ ka a fo ko majilisoolu maŋ londoo soto, i la londoo maŋ seneyaa. Madarasoolu la londoo seneyaata, bari ŋa yelema. Ɲiŋ ye wo le laa ali la de, a ko i faa ye wo le fo de. Ablaye Jaite. إذ قام بإنشاء أول مدرسة إسلامية في Serekunda 1960, 70, 80, 90, 20, 2010, 2020. Wo niŋ ɲinaŋ teŋ sanji 60, sanji 2. باسم مدرسة الإسلام الابتدائية بسيراكوندا. A ko i la karambuŋo danta ibtidayi le. Wo to londi kuwo maŋ bo ko. Ibtidayi. Primary. Je, ibtidayi la karaŋo, dindiŋ karaŋo. I ka wo meŋ baŋ hani i maŋ sanji 10 baŋ. Je, wo kontoo karaŋo keta meŋ siyaata majilisi karaŋo londoo ti. I ka wo meŋ ke sanji 14, luŋ i maŋ jii. Ɲiŋ kumoo folaa maŋ hakkiloo soto, a ka a fo moolu si hakkiloo soto de. A ko wo la karambuŋo danta buku 6 le. Baa Kawusu Silla, Kawusu Silla, ite la hakkiloo dooyaata biriŋ i be tooloo wuluu, tooloo wuluwo banta. Je, moolu ka karaŋ sanji 60, i be majilisoolu to karaŋo la, sanji 60, sanji 14 siyo bee, luŋolu i ka wo le taa, i ka ɲiŋ kitaabu jamaa le karaŋ. Dindiŋo meŋ danta sanji 6 kilaasi karaŋo la, karambuŋ meŋ daŋo be sanji 6 le, wo le mu primary school, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bukoo meŋ danta wo la, wo le mu lallumee la soto karaŋo ti. Dindiŋolu duŋ ka wo ke janniŋ a ka meŋ, ɲiŋ sunkurendiŋ karammoo, kambandiŋ karammoo. Yoo, karandaalu, majilisi lallumee baalu la karaŋo, wo maŋ seneyaa, wo maŋ siyaa. Ɲiŋ madarasoo meŋ loota a danta kilaasi 6 la. Hani bii karambuŋ yiriwaariŋ nte wo de. I ko wo le ko, m batu ŋa bo majilisoo to, karaŋo maŋ siyaa. Ɲiŋ madarasoo, a maŋ naa daŋ dulaa fo kilaasi 6. A meeta ɲaama maa baŋ. Atolu isikaatoo kana ɲiŋ kuŋ tooɲaandi. Dindiŋyaa niŋ kulombaliyaa le be ali bala. Niŋ ali keebata atolu faŋo be a fo la ko Kawusu Silla ye i wuluu. Aniŋ, ba hani n na ɲiŋ kumoo fo koolaa, niŋ hakkiloo be, aniŋ ali la dindiŋyaa hakkilintayaandi, aniŋ ali la kandabaliyaandi, aniŋ ali la dankatooyaandi, ali be a loŋ na ko, yaara ntolu la safeeridaa ye wuliyaa le safee. وأسند إدارتها إلى دائرة التعليم الإسلامي النظام في غامبيا، فضيلة الشيخ العلامة Ataabu Sharifu Bojang الغامبي الذي جمع بين التعليم التقليدي والنظامي معا، رحمهم الله تعالى. A ko moo fulanjaŋo, meŋ ko ŋa bo ɲiŋ majilisi karaŋo to, ŋa taa ɲiŋ madarasa karaŋo to, a ko wo le keta Hataabu Bojang ti. Bari m maŋ Kawusu Silla la wuliyaa fo jee, kumoo be ka ɲoo muta. A ko bari Hataabu Bojang, wo ye majilisoo niŋ madarasoo le deŋ. وبعدها توالت المدارس الإسلامية في غامبيا دون أن يكون بينها وبين المجالس العلمية أي مشكلة تذكر. A ko biriŋ a bota Hataabu la wo karammoo la, aniŋ jee de keebaa, ɲiŋ bee taa kili Bundung na. Hataabu ye a ke Kunjuru, a ye a ke Sabi jee, a ye a ke Bundung. A ko ɲiŋ la karammoo koolaa madarasoo naata siyaa Gambia. Aniŋ إيراد المدارس الإسلامية أيضا من علماء المجالس العلمية التقليدية كل من Kawusu Silla. Ye kuma ma warti le. A ko saayiŋ a be seekoo doolu naati la mennu ye madarasoo loo. Sheikh Muhammad Lamin Ceesay, مؤسس الاتحاد الإسلامي Gambia. A ko m be Tankulaaru Siise ɲiŋ, Muhammad Lamin Siise meŋ ye Gambia la karambuŋ baa loo jaŋ talendi. A ko karambuŋ foloo, fulanjaŋ Fadel Sheikh Alhaji Umar Ɲandu, Kambi, wo fanaŋ Kambinkoo to Umar Ɲandu. Gambia miŋ too to, wo fanaŋ be Gambia le bari a be bii Piirandi Umar Ɲandu. A ko sabanjaŋ Fadel Sheikh Ahmadu Bandiŋo Daraame rahimahullah. A ko Bandiŋo Daraame Gambiyankoolu le, moo la Gambiyankayaa fo, duwaa to wolu faata le. A ko Bandiŋo Daraame karammoo le, baa naata a loo daa ŋa meŋ niŋ Bandiŋ kiliŋo, wo ye a loo Birikama. A ko Fadel Sheikh Umar Bunjee Gambia. A ko Bunjee fanaŋ naata karambuŋo loo, Gambiyankoo le wo fanaŋ de. Ŋa a meŋ wo fanaŋ ka, a maŋ wo la loo dulaa fo bari Birikama aniŋ Kunjuru. A ko dulaa moo luulunjaŋ, Fadel Sheikh Ustaz Muazi Ka, a ko Muazi Ka fanaŋ ye karambuŋo loo le. Wo le mu Sima High School ti, wo ye a loo Banjul capitaloo to. A ko moo wooronjaŋ Fadel Sheikh Muhammad Lamin Siise Kerewaani, a ko Kerewaani fanaŋ Muhammad Lamin Usman Sise karambuŋo loo jee. Wo be Badu le kaŋ, hafizahullahu khairan. Ŋa a miira wo be baluuriŋ ne, ɲiŋ dammaa be baluuriŋ ne. Anduŋ ɲiŋ doolu bee duwaatoo le faa la le. Kawusu Silla. A ko ɲolu ko, ŋa bo majilisi karaŋo la, ŋa taa madarasa karaŋo la, londoo be wo to, londi baa soto bolo. Ɲiŋ ɲaŋ naafikoo niŋ wuloo, aniŋ kuu duŋ ɲoo kono la, moo fayi ɲoo kaŋ ɲaa, ali te a misaaloo je la. Saayiŋ kitaaboo ka taa ɲaameŋ, kuma jawoo niŋ nendiŋo niŋ kuma kalantaŋo ka kafu wo la ɲaameŋ. Koronto te jee. Ɲiŋ beteyaata. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum. Ɲiŋ beteyaata. Baawo ate ye wolu ye a fo niŋ tooɲaa naata. Moolu be a loŋ na i be kumoo meŋ siti, i be kumoo meŋ muta. A niŋ a faŋo la moolu be a fo la ko i ye i wulu. A maŋ futa teŋ. I maŋ a ka moo fee ko baa Kawusu la fasaroo, a be ɲiŋ na kuma. Aniŋ Araabu kaŋo la de, i ye a ka a fo Araabu kaŋo faŋ kana saayiŋ, a jiibee to. Ɲiŋ be kuma la foloo a maŋ meŋ loŋ. I maŋ a je a ko alifaa la, a fo ne ko alifaa la kuma te jaŋ. A ye toolu naati be ɲaa. I maŋ a sansi a fele hata bo jaŋ to. A fele a jeta keebaa to fo a ye wuli a lee la. Ɲiŋ mu taarikoo le ti de. A ye wuli a baa la hata bo jaŋ na. A ye wuli a baa la, a bundunkoolu la imaamoo la. A ko wolu ko, ali ŋa madarasoo loo, ŋa bo ɲiŋ majilisoo to karannoo te jee. Saayiŋ keebaalu la duwaalu le jaabita, ntolu le ye karaŋo noo. Ɲiŋ doo la karambuŋo danta kilaasi 6 doroŋ. A maŋ naa baŋ hata bo jaŋ taa dantulaa kono. I ye a loŋ ɲiŋ maŋ kuwolu bo ɲoo to. Nuŋ de hata bo jaŋ na faa waatoo, a ye karambuŋo to kilaasi 6 baŋ. Saa ibtidaai. Fo a ye a to kilaasi 9 baŋ, idaadi. Fo a ye a futandi sanawi la baŋ, kilaasi 12, faŋo jamaanoo, fo wo la keta baŋ. Bii teŋ dennu wo la karambuŋo be looriŋ daameŋ to. Aniŋ fo a ye university soto a ɲaŋ noo fo la le, niŋ a la kalamata baliyaa nte kuwolu la niŋ ɲaa, aniŋ kuwolu saniyaa. Dennu hata bo jaŋ na taalibe baalu meŋ faramansata. I ye karaŋo noo fo wolu, anduŋ ɲiŋ doo taata karaŋ noo la ko. Meŋ taalu danta buku 6. Haa, jare kundankoo, Jaakankoo a fele wo dooyaa. Jaakankoo la taaliboolu te karaŋ noo buku 6. Dindiŋo ka wo karaŋ janniŋ a ka sanji 10 baŋ, walla 12 baŋ. I ye a loŋ wo te ke la lallumee ti. Woto jare kundankoo maŋ moo karandi meŋ ye karaŋo noo. Parce que wo taa danta buku, wo Jaakanka keebaa, i ye wo dooyaa le de. Hata bo jaŋ na, i ye wo fanaŋ nakari. Hata bo jaŋ. London i be a koyindi la. Then hata bo jaŋ ye karambuŋo meŋ loo, a ye a loo Kunjuro, a ye a loo ntolu la saabi jaŋ, tondi too loŋ na, daara hadisi be jaŋ, hata bo jaŋ na wo loo. A ye karambuŋo to bunduŋo. Hata bo jaŋ noo kamba, a faŋo jamaanoo denno. Aniŋ mennu baluuta a la karambuŋo to leebulu jumaa le to. Kilaasi 6 fo 9 fo 12. Fo a ye university, aniŋ ɲanoo to koyindi la moo, baawo duniyaa be lamoyi le, i se a loŋ ko hata bo ye muna. Aniŋ hata bo jaŋ na ka taaliboolu, a faŋo ye mennu karandi, ka taalibe baalu meŋ moolu ye, niŋ i ye wolu fo i be a loŋ na ko wolu ye karaŋo noo le. I be a loŋ na wolu la karaŋo to ko hata bo jaŋ ye karaŋo noo. Niŋ i maŋ nuŋ moolu, i ka a loŋ, i ka a taa sala kulooroo la. Then nuŋ hata bo jaŋ noo taalibe faramansariŋolu, fo moolu loŋ. Yoro ite maŋ bankuŋ karaŋo loŋ. I maŋ Lamin Turewo loŋ ko hata bo jaŋ na kuluu duŋ a la taaliboo loŋ. Isa Dabo hata bo jaŋ na kuluu duŋ a la taaliboo loŋ. Sabari Jaŋ hata bo jaŋ na kuluu duŋ a la taaliboo loŋ. Sidi Ali Jaŋ hata bo jaŋ na kuluu duŋ a la taaliboo loŋ. Usasi Manjaŋ, Ismaila Manjaŋ hata bo jaŋ na kuluu duŋ a la taaliboo loŋ. Then nuŋ hani wo doolu ke misaaloo ɲiŋ ti, i se a loŋ ko hata bo ye karaŋo to ɲiŋ tembe kaari le to a la karaŋo. Then nuŋ talindiŋ faŋo jaatoo, wo karambuŋo ɲaŋ noo feŋ foloo ti. Saayiŋ banta se a loŋ, talindiŋ ɲiŋ mu Lamin Siise faŋo la karaŋo. Wo banta ye karambuŋo daa to kilaasi jumaa to. Wo karambuŋo, karambuŋ jelu le ke? Aniŋ wo duniyaa daafeŋ jelu la karaŋ? I ɲaŋ na wolu la kumoo doo fo la baa, niŋ a maŋ ke itolu la iskaaro, a buka moo la kuu warandi. A si ke misaaloo ti a te i la kuu warandi. A si ke misaaloo ti a te i la kuu koyindi la. Ɲiŋ maŋ kuu loŋ. I sako i ye a yitandi meŋ na, i ko i la kitaaboo beteyaata, i ye a loŋ wolu maŋ koto sako meŋ ka i yarafaŋ. Then i ye karaŋ bunjee mu jumaa le ti? I maŋ a je, a too fo a maŋ a la kuu warandi. A la dookuwo keta muŋ ne ti, karandiŋ niŋ kawandita, a niŋ a ye dawuroo meŋ taa, a niŋ a la karambuŋo, a to kilaasi jumaa to, a la karandiŋ baalu, wolu mu jumaa ɲolu le ti? Then i ɲaŋ na talindiŋ na moolu, i ɲaŋ na wolu fo la le. Aniŋ i ye karambuŋ doolu mennu fo misaaloo ti, baa moo keta, a ye toolu fo a ye daŋ teŋ doroŋ. A ko doolu, a wo le ke seeku baa niŋ taa, a ye teŋ taa, a ye jayi, wo dindiŋ majhulul haaloo. I ye a loŋ ɲiŋ maŋ kitaaboo safee ɲaa noo. Taarika kitaaboo ite wo le safee kaŋ. I be jarhoo niŋ taadiiloo le. I be doolu le sabootee kaŋ, i be doolu le supporti kaŋ. I be ɲiŋ doolu supporti kaŋ ne, bari i maŋ ne koyindi. I be ɲiŋ doolu sabootee kaŋ. Majilisoo moolu. Ala. Woto meŋ ko ite ko, i maŋ sii ɲiŋ na, wo ye lombaa ke le de. Wo ye a loŋ niŋ i ye i fayi baameŋ to, kerhoo niŋ taadiiloo, simma kudeŋo, ite ye ŋaaba kudoo to, i karoo be kati la le, i te kawusu sili la. Kawusu sili la, i te moo halakiriŋ, i te kuluu baliŋ, i te kutuŋ kaŋ na, i te falluŋ baliŋ, i te fanjee baliŋ, i te kuudu ɲooto la, i te Ala loŋ baliŋ, i te kiilaa loŋ baliŋ, i te Gambia niŋ Afrika la taarikoo loŋ baloo, i te moo kutu daa, moo kalantaŋ. I ka Gambia la taarikoo niŋ Afrika niŋ alifaalu la taarikoo safee, Araaboolu ye, i ka i bula safoo la, i ka wolu joo, wo le ka ɲiŋ bukoo janjaŋ, i be Gambia tookuyaa kaŋ i too ye. I te moo halakiriŋ. I te moo kutuŋ kaŋ na kuluu baliŋ. Ɲiŋ ne mu Kawusu Silla la kumoo ti. N si bii daŋ jaŋ. Meŋ be ɲaatoŋ, wo le bee warata ɲiŋ ti. Ndaa a maŋ meŋ fo, wo le konoto kuyaa niŋ a ŋana jawoo niŋ a kuluu baliyaa siyaata, wo maata fisudul akbar. Alamaa Ala ye Gambia tanka i masiiboo la, aniŋ i la filindiroolu fuurindiroo la. Aniŋ Gambia alifaalu, Alamaa ye hakkoo bula i bala. Mennu faata, mennu be baluuriŋ, i ye i dooyaa, i ye i nakari, i be i dooyaa kaŋ Araaboolu ye, Araabu kaŋo la. Niŋ kumoo tuta Mandinka kaŋo to, dammaalu teema, a tuta audio to. Bari ko m be bukoo le safee la, Araaboolu ye wo je, i ye ŋa a janjandi duniyaa dulaa to, internet to. I ka ali Gambia loŋ, i maŋ Gambia buuɲaa, i maŋ a horoma, i ye majilisoo bee dooyaa, i ye biriŋ tarikoolu bee la, biriŋ muritoo, i maŋ muritoolu too fo jee, fo moolu la kuu loŋ. Ite mu moo nakariŋ tumbaa le ti. Senegal, i maŋ muritoo too, i danta Tijaanoo niŋ Kaadiroolu le. N duŋ bii moo le mu ite, i ye n safi saayiŋ ne la. Kara tambila. Ye, fo i maŋ muritoolu loŋ, i maŋ i la kuma fo jee. Bura Ɲasi moolu, Sintubaa moolu, i maŋ i loŋ, i maŋ i la kuma fo. Bura Ɲasi moolu, tarikoo la, i maŋ i loŋ, i maŋ i la kuma fo. Ite maŋ wolu, i maŋ wolu loŋ. Fo wolu nte, wolu dindiyaata i fee. Ite ɲoŋ moo fuuruŋo te keeriŋ. Moo si ite la ɲiŋ kumoo ke kumoo ti, wo ye ke taarikoo ti, wo ye tu. Bal naqdhifu bil haqqi alal batili fa yadmaghuhu fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa. I la ɲiŋ kumoo te baraka la, i faŋo te baraka la, i te labaŋ na, i labaŋ dulaa niŋ i labaŋo bee si tiɲaa, i si halaki. Jaakaa bee horomoo to, Sebekundaa bee horomoo to. Hani silifu kende kiliŋ maŋ, hani silifu kiliŋ maŋ a too fo la ɲiŋ bukoo to. Kiilaa maŋ, i ye a loŋ kiilaa jawoo. I ye a loŋ kiilaa, Alu Bayitoolu silifu, wolu mu ali jawu baalu le ti. Qad badat bagda min afwahihim wa ma tukhfi sudur. Gambia dindiŋolu, ali bori ɲiŋ na. Ali bori isikaatoo la. Fulaŋolu le ka ɲoo butoŋo loo, ali taa isikaatoo faŋo butoŋo loo, Gambia dindiŋolu. Kafu kuruŋ baalu le mu ɲinnu ti, wulu kafu baalu le mu ɲinnu ti, kuulombali kafu baalu le ɲinnu. Ɲinnu maŋ Afirika loŋ, i maŋ Ala loŋ, i maŋ kiilaŋ, dindiŋ meseŋo loŋ. I ka kafu ɲoo ma, i ka Gambia too tiɲaa, i ka bankoo la taarikoo tiɲaa. I ye a adeesoo be Baa Kawusu le tuba kaŋ. Kulu kaŋ sumu naa faŋ koto. Wo tuma wo lem bii kumoo ti. Fo n si tenteŋ saama, wala Ala, Ala baraka. Baa Kawusu Fofana koyindi, Kawusu Silla la kuma kuntaŋ niŋ a la kuma fuuruŋ niŋ a la wuliyaalu. Bee ye a moyi, a ye ɲiŋ ne fo majilisoolu ma, a ye ɲiŋ ne fo majilisoolu labaŋ na niŋ ma de. A bi naa meŋ fo la saama, wo le masiiboo warata a bee. Muŋ ne ye majilisoolu boyi, a ka a bi naa wo le fo, wo le wuliyaa warata a bee. Ala baraka, hani saama.